Tsoom phooj ywg na, peb los saib haub tus nyuj liab no na tsoom phooj ywg na. Kwv Ntxawg tseem tab tom muab thau tawm los rau peb sawv daws tau saib, kuv mam thaij zoo rau peb saib na. Ntag cab mus nrau kuj yog nrau kawg nkaus thiab nrau ntev kawg nkaus na. Tab sis nrau nrog lawv tus nyuj txawj txawj thiab ces lawv tus nyuj kuj txawj txawj, tus nyuj nrov npe thiab ces kuj muab nqe me ntsis thiab li ntawd caj pas liab ploog ntawd ob kab ntawd yom. Tab sis nws kuj yog siab tawv kawg nkaus thiab, yog los yeej tso nrau nrog cov txawj txawj xwb thiab ces nws los yeej ua raug lawv thiab yom, lawv ua raug nws me ntsis ntawd xwb qwb ntawd kuj yog ntshav liab pes vog li qhov nej pom no na tsoom phooj ywg na. Ib tug nyuj loj kawg nkaus na, ib tug nyuj loj thiab cev loj li qhov nej saib no ntag na. Puas seej na los? Ua seej seej xwb yom. Yog ib tug nyuj loj thiab zoo nqaij kawg kiag. Nej cov kwv tij nyob sab teb chaws Amelikas yom, nej nyiam nyiam na, hnub no kuv coj nej tuaj saib na. Ko tw muag kawg nkaus na, nyem kiag no xwb na yom. Mus rau ntawm no kuj yog muaj ib lub yim nyob qhov no thiab na. Los yog yim pob tw los yog yim dab tsi lauj yom, muaj ib lub yim nyob qhov no thiab. No yog noob qes rau sab ceg pob tw nram no na yom, kuj yog rau tes, rau ko taw thiab yas taw na. Zoo nkauj li qhov nej pom no thiab yom. Ib tug nyuj cev nqaij loj kawg kiag thiab. Nrau raug yeej mob kawg thiab lauj. Yog los yeej nrau raug lawv me ntsis tab sis nws kuj txiav txim siab swb yom, rau qhov lawv muab nws nqe ob teg xwb qwb na yom. Ho lub yim no coj nej los saib lub yim qhov no na yom. Ib dos ti nkaus pem ntsoov pem no na, tsoom phooj ywg saib na. Ib tug nyuj loj kawg nkaus na. Saib rau ob sab tes hauv no thiab daim ntaj hauv no yom. Nej ob peb tug kwv tij nyob sab teb chaws Nyab Laj, nej ob peb tug phooj ywg nyob sab teb chaws Nyab Laj kuj tias kom kuv thaij daim ntaj hauv no rau nej sawv daws tau saib kom zoo thiab no yom. Ces kuv ua zoo thaij daim ntaj hauv no thiab rau cov rau tes no thiab cov yas tes no rau nej saib na. Kuj yog tias yas tes los kuj zoo yam qhov nej pom no thiab ne yom tsoom phooj ywg na. No yog daim ntaj na, loj kawg nkaus na daim ntaj no na. Mus rau pem pob tsaig no ti nkaus ntawm qab qhov ncauj ntawd. Ib tug nyuj loj thiab coob xub kawg nkaus. Lawv nrau raug me ntsis. Nrau nrog leej twg tus na? Tus dub los? Txho los? Tus tas haub tus tswv na yom. Yog tus tij laug tias nrau nrog los nyuj npoj maim los nyuj dab tsi no, yus los sab Noom Hej los na. Tab sis yuav coj los cia tom Noom Pes tom no, Nyoj Nwj tom no na yom. Coj nrau cov nyuj txawj txawj xwb ces yawg los yeej txawj thiab ces tso nrau thiab yawg yeej ua raug lawm thiab no. Lawv los yeej nrau raug yawg. Tej no ntshav liab peb vog no. Yog tias chob, lawv tus nrau chob ob kub no na yom tsoom phooj ywg na. Ob kub tab sis nws kuj yog siab loj thiab siab tawv tshaj plaws li, thiaj tiv kawg kiag no na yom. Tej no ces cuag no xwb tab sis nws yeej tseem tiv kawg nkaus li, chob ob kub los nws yeej tsis tau nyoos li na yom. Nrau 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 ntev tsawv thiab no na, tsoom kuj hais tias yus yog yeej pom khawv kawg ces mam ua siab swb no yom. Tab sis tsis ua li cas na, npaj siab lwm zaus peb mam li saib nrau dua. Xyov tib qho, kuv thaij tsis laib daim khiv nrau xwb. Nyaj Haub nkawd thaij laib qhov nrau yom? Nkawd thaij tsis laib thiab. Yog ib tug nyuj loj thiab, ces nqaij zoo kawg nkaus li qhov nej pom no na tsoom phooj ywg na. Nyuj loj Aas Liab no na, nyuj liab no na. Koj txiv nkawd yuav sab twg los koj paub na? Tim Pham Kiaub los? Xej Foom. Yuav nkawd cov los? Yog, yuav thaum tseem me los? Ne, 4 5 xyoos no los? Lab dav ntawd, lab dav 5 xyoos na tsoom phooj ywg na. Tab sis nws kuj yog nrau them kawg nkaus thiab. Nws muab nws nrau to cuag no los nws yeej tsis yog tawm sai sai thiab no yom. Nrau to cuag no tab sis nws yeej siab tawv thiab nrau tshaj plaws li, ua kom yeej li no tab sis lawv nrau raug nws, rau ob kub los? Rau ob kub ces kuj yog mob kawg nkaus thiab ces lam ua ib siab nyoos lwm zaus mam nrau dua na yom tsoom phooj ywg na. Ib tug nyuj loj thiab coj xub kawg kiag li qhov nej pom no na. Yog Haub thiab Haub nkawd tus na yom, ces lub npe hu ua Haub no na. Nyob rau zos Thab Caug na tsoom phooj ywg na, ib tug nyuj loj kawg nkaus li qhov nej pom no na. No lub yim nyob no yom, yim nyob no na tsoom phooj ywg na. Nyob li qhov nej pom no kuj yog ncaj ncaj pom kub me ntsis, zij rau sab laug me ntsis, thiab pom muaj yim qhov muag, yim qhov muag no. Yim saum qaum muag no tsis muaj na yom, muaj ntawm ntug qhov muag ntawm no na. Ntug qhov muag ntawm no na. Lawv kuj yog nrau rau yog sab kawg li. Lawv tus ntawd kub ntev tshaj no. Ib yam thiab. Tab sis lawv tus yeej yog nyuj txawj thiab. Tab sis thiaj yawg them kawg nkaus thiab yawg nyob kawg kiag na. Yawg tsis them mas nqe yawg twb khiav lawm yom. Thiaj nrau tau ntev kawg nkaus li qhov nej pom no. Yog. Yog. Lawv cia muaj ntsis xav xav ces lawv cia muab kem, kem xwb puas yog? Muab kem ces tso ces nws xav xav tsis tso. Saib na tsoom phooj ywg na, yog tus no kuj yog muaj yim qhov muag li qhov nej pom no, kuv rub nej saib na. Ua cas tsis nres twb ne. Khawb khawb pob tw saib. Muaj yim ntawm qhov muag ntawm no na yom, qaum qhov muag kiag qhov no na. Ntawm no na. Saib na yom tsoom phooj ywg na, kuv rub lub yim ntawm qaum qhov muag no nej saib na. Lub txaij txaij ntawm qaum qhov muag ntawm no ntawd na yom. Sab tod los muaj thiab na. Muaj yim qhov muag ntawm no thiab. Muaj yim hlua tswb thiab yom, tab sis lawv nrau kem kem thiab raug saum no ces los los ntshav ces npog yim hlua tswb thiab muaj yim ntsej tib si na yom tsoom phooj ywg na. Yim ntsej nyob kiag qhov no na, nyob kiag qhov los ntshav ntawm no na yom. Ok, nyob kiag qhov no. Sab tod los yeej muaj thiab tab sis los los ntshav na yom. Yog ib tug nyuj kub loj kawg nkaus thiab hauv paus kub zoo kawg nkaus na, zoo li na. Yog ib tug nyuj uas cob xub thiab cev nqaij zoo kawg nkaus li. Koj tias koj phob nkawd twb yuav thaum me me los los? Yog, ua kuj kem ib kab no. Yog daim ntaj no kuj yog loj kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Loj thiab ntev kawg nkaus rau pem caj pas pem. Plaub peeb, plaub qau ntawm, tus qau ntawm na yog ib yam nej qhov nej pom no na. Ho ko tw los kuj ntev kawg nkaus thiab na yom. Yuav luag ziaj plias hauv av na. Mus rau rau taw dua na yom. Rau taw thiab yam taw na tsoom phooj ywg saib na. Nkauj kawg nkaus li na. Nej leej twg nyob ze no los nyiam rau no los tsij khiav khuav tuaj saib. Ho yog nyob deb no los hu xov tooj na mam li noog yawg tus tswv no haub no xov tooj tso rau no thiab nej ho nyiam raug yawg tus nyuj ces hu nrog yawg tham thiab. Yog yuav thaum me me los tu loj li no na yom. Laj dav 5 xyoos lawm na nyuj no na. Yog tus nyuj loj kawg nkaus li qhov nej pom no li.